Chini borok kwrwi kha, kobor hai wngwi thangbai kha politics ni bagwi. Politics ni bagwi nijini bwtano phano, nijini buphangno phano bwtharwi mano. Abo hai chini bisingo habwi thangkha. Phiyaba twma party, BJP wngthun, IPFT wngthun, Tipra Motha wngthun, joto party no kaham, tamo hinkhe borok se hamya tongo. Je nini bagwi choba khlainai, samung khlainai hinwi je chirikhok khanai, borok jephuru nini vote nango, aphuru simi nini gana bachao. Jephuru vote pai thangano, aphuru nini bohok saka kaphigwi himwi thangana, aphuru nono sini glak. Aboni bagwino politics ni bagwi bulaina toklaina tongkha khe, kwlai kha khe, yak ta rwdi, ta thangdi, abo nini khoti wngnai. Nwng kunu jora phano